Kaloukéra est l'île principale des îles dites de Guadeloupe. Elle est située la plus à l'ouest, dans une zone de subduction où la plaque américaine glisse et plonge sur la plaque caraïbe. Kaloukéra, la Basse-Terre, se trouve exactement sur l'arc interne de l'arc des Petites Antilles correspondant à la ligne volcanique. Cette île est issue de la formation d'une chaîne volcanique qui culmine à la Soufrière, 1467 mètres, la plus haute altitude des Petites Antilles. Sa superficie est de 848 km², soit 45 km sur 20 km. Kaloukéra était habitée par des Kalinas, qu'on appelle aussi Kalinago. Cette île était très prisée par ceux-ci car riche et agréable. Il y avait de l'eau à foison. Oui, c'est un sujet qui était déjà d'actualité. La terre fertile permettait de s'adonner facilement à l'agriculture et le gibier en excès satisfaisait amplement à la faim soi-disant cannibale de nos ancêtres. Ce sujet sera traité lors d'une autre vidéo, mais je vous fais remarquer d'ores et déjà que les Caraïbes, donc les Kalinago, n'ont jamais été des cannibales. Kalinago, c'est ainsi que se nommait lui-même le peuple amérindien qui vivait dans les Petites Antilles. Les Kalinago nommaient les îles qui composaient leur territoire qui s'étendait de la Guadeloupe à la Grenade en fonction de leurs caractéristiques utiles. Il y a de nombreux vestiges qui prouvent qu'il y avait des civilisations préexistantes à l'arrivée des colons européens. Les colons étaient guidés par l'appât du gain, confortés par leur puissance militaire et conditionnés par leur secte religieuse. De la Guadeloupe à Grenade, on trouve une société Kalina mobile dispersée sur 600 km. L'île sera très appréciée par les colons par rapport à son climat et à la fraîcheur relative comparée aux autres îles. Vous comprendrez dès lors aisément pourquoi ils y ont installé le chef-lieu alors que tout était plus difficile d'accès pour le commerce qu'ils étaient venus entreprendre. L'île sera aussi très appréciée des nègres marrons puisque la topographie des lieux permettait de fuir et de se cacher plus facilement afin d'échapper à la barbarie des colons français dont la réputation cruelle avait atteint jusqu'aux plantations des colons britanniques aux Amériques. L'île sera le théâtre historique de la fameuse bataille entre le général napoléonien Antoine Richepense, venu rétablir l'esclavage en Guadeloupe au printemps 1802, et le général Louis Delgrès des forces de lutte pour la liberté du peuple guadeloupéen. Encore un autre épisode qui aura marqué l'histoire par la cruauté inouïe des colons, digne des heures les plus sombres de l'humanité, pour réprimer la résistance et étouffer toute velléité d'émancipation. On veut nous faire croire absolument que nous sommes un peuple jeune, que nous sommes carrément nés de la dernière pluie, nés d'un édifice qui est lui-même issu d'une terre qui a été bulldozée, alors que non, il y a des vestiges sous la terre et la maison nouvelle qui s'est faite là, en fait, s'est faite dans un lieu qui était déjà habité par d'autres gens depuis des milliers d'années, parce que le site est agréable, il est en plein vent, il y a du soleil, il y a de l'ombre, bref. Voilà, donc cette juvénalité qu'on nous prête, je la mets quelque part en doute. Cette juvénalité, issue de l'imaginaire colonial, ne se tarit pas, puisqu'ils ont été capables de nous enseigner que nos ancêtres étaient des Gaulois et bien d'autres énormités. Cette terre n'a jamais été celle des Gaulois, qui eux-mêmes ne connaissaient pas les limites de la Gaule mérovingienne. Vous constaterez que je ne parle jamais de Kaloukéra, car les Kalinago n'ont jamais appelé les îles de Guadeloupe de cette façon. Dans une vidéo précédente que vous pourrez consulter sur la chaîne, j'explique que chaque île avait un nom et leur territoire s'étendait dans toutes les Petites Antilles qui formaient un ensemble pour eux. Kaloukéra provient des Anglais lors de leur occupation de l'île qui ont mal compris la prononciation du mot Kaloukéra qui signifiait l'île aux herbes alors que Kaloukéra signifie l'île aux belles eaux. Les Français, pensant que les Anglais avaient tout compris, ont gardé puis propagé cet idiome erroné.